Age ADC o twma wng sini si, agini ADC ni CEM ani hai podo tongnai rok, ADC ni jekunu samung khaini khe mela mado file ma roho. Mela mado file rohowi aroni Manik De hoite suru khai Manik Sarkar, Anil Sarkar tei kwbangma Bijon Das rok o file no pori, o samung no khairwnai de khairwya de. Bono borok bibechona khai. Hingke Radha Charan no oi nwng soi ma rwya amo, hingke soi rw raya hai. Tabok bo BJP, BJP tini chini ADC no borok kobja khainai. Thik ase chwng BJP no vote rwlai tei. Tabok khe Bijoy Kumar Chowmoni, BJP ni party office hingke Bijoy Kumar Chowmoni. Chini oroni ADC ni CEM je phang thwng Dharam Podo phano wngthwng BJP ni wngwi. Bo Bijoy Kumar Chowmoni o horo horo hingke ADC ni office ni file tungwi ma rohornai gari. Guarantee hai se. Taini khe boro samung tangnai, boro samung tangya, omo borok se thik khainai Agartala tongtwtwi. Hingke tak chwng twma nai ba, chini Tiprasa twma nai. Je abo phano Agartala o tongtwtwi nwng control khaijani muchugo. Tini Agartala malik ke hwnjak phano to sarakya ni sarakya. 18 bla malik ke hi hwnphro porjonto sarakya ni hai chini naima tono. O borokni sible hi hwnna. 18 bla malik ke hwnphro chwng ma saraknai omo chini hinwi. 18 bla malik chwng, kila ni malik seba chwng o kok ma sanai. Chini bubagra chwngno o pha rwo hai chwng.